Kedamtang aningkan penang an LAMPS along kopi kosonsi keklem kedam ma aputhak rat athengno lamthe kachepaklang pon. Aningkanvang ason thakthaksi pining ningkan 2023 abaha mena asai hem along ningkan esek ameipi peman pon. Bangso amei along jaipong LAMPS meiphu Hemari Teron lapente kongchunbang Prohala Tokbi atum jalin pon pen kedo-an shareholder members atum pen pen ningkan isi abaha kopi koson keklem pen ko-an ale mate kanahok ma pu heihui chelakha mate chethan chimum pon. Lapente adunthu aphrang lapen non apor LAMPS sang keron mate beneficiary atum setame koson pensi sang kelong, eligible mate ko-ansi kelongji ma tame chethan chimum ponlo. Nelitum jaipong a-LAMPS along ningkan esek amei nelitum ingnilo. Lapen shareholder bang 220 an nelitum along nangchetongdun do. Lapen nelitum along observer hisap RSS pen nangchetongdun Miri Sensang alanglisi ilitum along vanglo. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.